Hai Teco. Bubi udah ganti baju. Kamu mau ganti baju nggak? Ada baju kamu tuh. Ya, ayamnya, ayam lagi. Hai Teko. Kembali lagi ke waktu kepo. Pulang dari Ragunan, kami langsung mampir ke Sego Tempong Negoro yang baru buka. Di sini kami Bubi mesen menu spesialnya yaitu ayam lengket, nasi rempah dan sambal batuknya. Rasanya cukup so far so good ya, enak tapi pedes banget. Kalau bukan pecinta pedes, tolong jangan dipesen sambal batuknya pedes banget. Mending sambal tempongnya yang lebih nggak pedas. Dadah. Terima kasih sudah menonton. Yuk baca description box untuk tahu cerita lebih lengkapnya karena baterai Bubi mau habis.